anak kuta penungkiran ras arisen sadan yoga. Zenda ningan kami krina anak kuta penungkiran rikut ras arisen sadan yoga arkiteken nandai tengah rumah Joseph ras nandai tengah rumah pastor rumah Edi Saputra. Kami krina ikut erceda ate ibas kelausan bibienda. Saja dengan kami adi ngerana kita karena kematen tentuna megogo kelateta. Engkai maka begini ku si kelengi kita rasi engkelengi kita lawas nadingkan kita serasa lalap. Saja dengan kami amin begegia adi siputar waktu 3 tahun ke belakang sanga ketubuhan bibienda marenda ku donienda lalit piga singanan sabagi sienda tremna ende dah duka kam krina sembiring mergana maidah dun trem si pulung jadi ateku ngatakan sa maka labau kam saja sir ceda ate ibas kelausan bibienda krina kita si pulunge erceda ate. Jadi maksudku gelah krina kam kerisukut sembiring mergana ula lalap ermorah ate ula lalap terlarut-larut bas kelausan bibienda. Ningan kami kata mbah tolena jenda ti narikal kami bas gelar kuta anak kuta penungkiran ras arisen sadan yoga tah lanai gia kri idah ndu kami jeken tisi nari ula tersungkun-sungkun ukur ndu ijuh kam kri timai kami ipenungkiran sebab litka kemalangan bagenda ikuta penungkiran jadi sebabna maka kri kami lah tertimai kami asadung karena acara peradatan bibienda ya tanda-tandana kami ikut erceda ate bagi biasa jenda ngolit ban kami beras jemput-jemput. Sienda kri iendeskan kami membantu kam krina keluarga sembiring mergana. Ula kri nilai duwulin kitikna. Tapi harapan kami endam tandana sepenggejapan kam ras kami anak kuta penungkiran radu ras kita cedate krina. Aku pila bebeluh gedang rana gendak katenda di bata krisi pesertasa. Iya, apa yang nari kita sinambai salih dengar. Arah teman sejawat guru-guru SMP Negeri 4 Pancur Batunari ngucapkan membantu keluarga sembiring bergana terkhusus teman kami Ibu Tri Ulina Sembiring teman kami pe rikut arceda ate nangdangi situasi si bagenda sialamindu antarem setuh nabansi kami hadir tapi arkitekan situasi mohon maklum kami sempatkan kami karena kami pengalami arceda ate bagi si alamin doe ngondekah kam sebagai anak idah kami berjuang gelau uga orang tua tenda sehat atendu idah kami tapi bas perjuangan doe di bata beda ukurna gendoari di bata ngompuna orang tua teh jadi terbeluh-beluh kam kerina sembiring bergana rukur persadari hindu rasman bandu pe teman kami Bu Tri sehat-sehat kam reh kejuah-juahan arah di bata nari andeskan kerina man di bata jadi jenda pe aku sebagai ketua STM lead sesuai anggaran rumah tangga iberikan kami karim membantu karena sosial kami iterima andulah raskan ulanahandu galang kitikna bra edorok jadi penampat si iberi kami membantu jadi membantu sekali nari katakan kami ulah murah-murah ras ula sangkut ukur ndu arah kerahan kami sebagai ida berambra kejuahan rahman bandung sekerina sekeluarga sembiring bergana ras kerina kita perah arah kejuahan arah di Batanari di teman arah kita
Ya di men kami pe arah guru-guru rekan sejawat SMP Negeri 4 Nari bagendam kata kami bujur melala bujur ras mujoh-joah kita gerina. Terus katakan man Tuhan di bata, ija ibas ciger warienda, tetap kita alu keadaan semangat walaupun keadaan suka dalam keadaan duka cita. Terlebih-lebih man keluarga besar, sembiring padia bergana, bibi kami, kila kami, ningkuka sekali. Sekalika aku mewakili manajemen Rumah Sakit Umum Daerah Pancur Batu, bagepe kerina seluruh staf Rumah Sakit Umum Daerah Pancur Batu turut berduka cita sedalam-dalamna man keluarga nini kami man keluarga sembiring pandia mergana bagepe man nini kami. Jadi selamat jalan nih ningku sekali man Bandung ini tuhu-tuhu keleng kelatendungan kami kempu-kempundu kerina pengekap du kami terlebih-lebih aku selalu kelkap-kap duni. Selamat jalan, jumpa kami Bapak di surga. Bagai peman kami stading kendu kerina keluarga dalam keadaan sehat-sehat. Man bibi kila kami semakin sehat kita semua, semakin bersatulah arita. Tuhan semasu-masu, dagai bujur ningku sekali ya. Bi dari Stawati, amin kerina lah kumpul Rumah Sakit Pancur Batu, tapi aku mewakili manajemen. Perbantahan dukap kesibukan rektur, ras teman-teman kerina terlebih-lebih keadaan dalam libur Idul Adha. Jadi mohon maaf bagenda iya kerina ngatakan turut berduka cita. Tuhan semasu-masu bujur. Amin pe kita Pak Saenda Ibas Armora Atik Perban Kelausen orang tua kekelengenta karo tapi tetap kita ngatakan bujur man Tuhan sebab ibas situasi si ugapan pe patut kita rusur ngatakan bujur ibas lia seras keleng ati Tuhan man bandu si kelengi kami pendeta Darius Sembiring si ras-ras kam rusur nampati kami ibas pelayanan Sola Gracia seharusnya dari ibu ketua Yayasan Sola Gracia hadir ibas Pak Saenda tapi perbahan Bapak pengawas sangat nakali terapi makanya kami dari si mewakili enterem pengerja Yayasan Sola Gracia tapi kami lid piga-piga hadir ibas Pak Saenda tapi kami kerina ikut termorah ate ibas Kelausen Karo sebab Karo Enda bibi beru Karo Enda rajin kali ia ngikuti ibadah setiap hari Jumat ibas Yayasan Sola Gracia. Bahkan ia rusur baba keluarga, teman-teman perpulunganna, lansia perpulunganna, bagai pemelala ibabana, ikut ibadah ibas Yayasan Sola Gracia. Sungguh luar biasa kal yakap kami pelayanan. Amin pe ia tidak memberitakan firman Tuhan, tapi ibas pelayanan baba setiap jemaat ngikuti ibadah ibas Yayasan Sola Gracia. Enda pesa ada pelayanan si sangat luar biasa akap kami. Ngope ia metua tapi ngit ia la ia saja ia kapna ndatkan semangat kini teken bagai pendengkahkan firman Tuhan. Maka melala enterem ijenda pe hadir piga-piga singgo ibabana jadi pengerja ibas Yayasan Sola Gracia. Jadi kami kerina sangat Armora Atekel ibas Kelausen bibi Enda. Ia kama barenda simba basa kami Yayasan Sola Gracia lid ibahan ijenda KKI ibas Runggun Petumbak kampung. Enda pe bekas penuruhna lid min ibandu sada KKI ibas gereja kami ahnina. Makana pernah nge kami ibas Yayasan Sola Gracia nari irban KKI ibas Runggun GBKP Petumbak kampung Enda. Endam pelayanan si sangat luar biasa. Amin pe daging goma tua. Tapi lah ia ngit ibas kini tuan lar berita. Jadi iman bandu kelengan kami, pendeta kami si tetap setia melayani, tetap setia mendukung pelayanan Sola Gracia. Ibas situasi si bagenda kami adi morah pasti morah uga 30 tahun kam enggo
ndatkan kekelengan ibas orang tua nari, tapi ibas Pak Saenda godung dahina, ibas doni enda. Maka kam krina keluarga sineruskan, kai surah-surah orang tua tak enda silanga tersehi, kam krina keluarga anak kempukela permain sineruskan sa. Dek kami kam kalak sirkini teken, ita henduku jatuh jun orang tua anta, kala naik bos itu huna berduka cita, tapi harus nape kita ngatakan bujur sebab engkau idungi orang tua anta dahina selama ia idoni enda. Jana banci pe isah kendu kekelengan bagi si engkau ibre kenaman bandu krina keluarga. Jadi sekali nari ibas gelar pengerja pengurus ras ketua bapak pengawas pembina Yayasan Sola Gracia, kami krina turut ermorah ate ibas kelausan bibi berukaro nggo ngadap man Tuhan. Endang ngencasi banci pesah kami, toto kami lampas kam terapul, tetap bersada ari hindu ibas kam si keleng-kelengan gelah terida, maka kam kalak sir kemalangan krina, terkhusus man bandu pendeta kami. Bujur, kata enda, kata tambahan, endam kata kami, pasu-pasu Tuhan kata enda, pasu-pasu Tuhan kita krina. Bujur. Pertama-tama si katakan bujur man Tuhan, amina iluh ibas mata, tapi tetap ibrai kena kesempatan man banta guna ngadep-ngadep jenazah orang tua si kelengi kita. Jadi kami ijenda panjak cinder sada lebih ibas gelar moderasi umat beragama i Delitua. Jadi kami pe ibas moderasi Buma ngatakan turut ercedate ibas kelausan orang tuanta. Maka ingin kami membantu kam pendeta kami, sabar kam, tabah kam ibas percobaan si Rahman banta. Jadi ibas kesempatan eda kami ibas Bumanari kari titip salam ibas pendeta Penrat Siagian pendeta. Titip salam man pendeta kami pe turut ercedate nina pendeta Penrat Siagian. Jadi ibas kesempatan eda dengan kami kam erbelas mande. Bujur, terima kasih. Izin man kita si hadir jenda krina. Aku kalak karo tapi ateku berbahasa Indonesia sebab adi kuban kari bahasa karo mungkin kari piga-piga kari salah atau lepak. Jadi lapas bas saat eda. Aku gelarku Purnama Marga Ginting Munte. Aku tading Delitua. Aku kebetulan sadara rasen ras pendeta Rinaldi Radio Sembiring. Ibas gelar moderasi beragama Kabupaten Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara. Ras tahun 2020 ras kang kami ku Jakarta menghadiri undangan Kementerian PMK Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan. Jadi salah sada tokoh moderasi beragama Provinsi Sumatera Utara, pembinana salah sada sahabat kami Gembala Sidang Pendeta Darius Rinaldi Sembiring. Jadi ada sada kebanggaan man kita. Aku kebetulan ibas perpulungan adibas kala karonina, aku salah sada anggota runggun adibas gereja, adibas Islam aku salah sada badan kemakmuran masjid. Jadi kubenakan mendengarana lebih pendeta, saya tidak bisa mengguri pendeta. Kalau soal iman katanya, saya sudah paham bagaimana pendeta. Namun sebelum saya lanjut, izinkan saya
mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera untuk kita. Karena inilah perpaduan satu kata, satu tujuan. Tujuan kita umat beragama bukan dua, satu tujuannya. Tidak ada dua. Pendeta, segenap ahli musibah atau keluarga yang ditinggal oleh ibunda ini, apa yang kita hadapi saat ini, saya rasa ini bukan luar biasa. Tapi BK kata Tuhan, 8340 ini EG adalah supaya hal yang digeser. biasa. Karena menurut, kalau salah dikoreksi, kalau menurut kitab kepercayaan kita Kristen, di dalam ayat Korintus, percobaan yang kuberikan kepadamu belum ada apa-apanya katanya. Nah, jadi ini luar biasa. Kenapa Tuhan sanggup mengatakan seperti itu? Karena ibunda kita yang kita hadapi saat ini, sebenarnya seluruh kita yang hadir, seluruh kita yang bertakziah ini merasa gembira. Kenapa gembira? Karena ibunda kita ini yang pertama memenuhi janji Tuhan, membukakan pintu pertama untuk menuju kehidupan yang kekal. Ini semuanya bukan akhir dari kehidupan, tapi kehidupan yang kekal. Di dalam kitab Yohanes disebutkan di sana, aku pergi menyiapkan tempat bagimu katanya. Insya Allah orang tua kita ini, bunda kita ini diterima di sisi Allah sesuai amal ibadahnya semasa hidupnya. Saya rasa hanya ini yang bisa saya sampaikan untuk keluarga ahli musibah, tabah, tawakal, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. BK Shalom. 8340 EG. Kami Krina, teman-teman Bas Krisman Nari, Bapak Agnes, turut berduka cita sedalam-dalamnya. Rasa empati kami menkam Bapak Agnes, tutuhu sengget kami Krina. Ya, sengget kami ibas kelausan orang tua bibi berukaro. Jadi ibas kelausan bibenda berita dat kami melalui pertama lebih telepon Nande Agnes ibas Cigerwari maka bergi WA anak aku tapi bas HP ku si sadanari jadilah aku toh jadi endam kami sentabi kami membantu jadi endam merasa empati kami roh kami Krina kujenda tanda turut berduka cita kami. Tapi teman-teman ibas Tanah Karo, laban ciruh, katakan namen kami, tolong pesuh rasa duka kami, empati kami, teman kami, Krisman Nina. Jadi endam menkam Krina keluarga besar, enda perhatian di bata, sehingga jadi. Sada ayat ku bacakan membantu, MK ibas Yohanes 14 ayat 27, damai sejahtera aku tinggalkan bagimu, jangan gelisah dan jangan gentar hatimu. Sebab rasakan kami, uga akam dekat naras bibenda. Ya, mulai dari bibi sakit, berminggu-minggu kam nemanin orang tua enda. Tetap kami logowo untuk kam nemani orang tua. Tapi endam cidahkan lu, keleng atendu nandangi orang tua. Rasakan kami enda. Jadi endam bebas kami nari, teman-teman Dukrina bas telaga berkat abadi, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Di Batam berikan kekuatan, penghiburan, ras kesehatan menkam Krina. Bujur, lis kita sinambah hisang. Bapak Laje Bukit, jadi kami ras Bas Mambre, jadi mankam pendeta, kam sudah cukup, ya kan? Kekelangan duman orang tua nggak cukup. Cuman endah Krina perhatian Tuhan lah perhatian terjadi. Jadi man Krisman kampe bagi giku tabakam sehat selalu. Bujur ras jua kita Krina. Perpulungan nasi kelengi Tuhan. Amin peilu ibas mata tetap kita ngatakan bujur man Tuhan. Setelah maka kepe di bata Krina singaturkeun ibas Krina kegeluhan ta. Bagi. Jadi belas kami seti selaku si tergelar ribas anak kuta patumbak segara-gara kuta Karawenda. Menanggangi kam Krina keluarga besar Pandia Mergana.
Rikut peras anak-anak, anak sidi laki, ras anak sidi beru. Permain ikut peras kela, ngatakan sa bawah sana. Ibas kelausan orang tua sekelengi kita, kakak tengah kami beruka banenda, ngatakan sa nindu kam kehilangan kebenen, merisau morah mamburi lohdo. Kai sekejap kendui kami si tergelar ibas anak kuta terlebih anak kuta si gara-gara patumbak kampungnya dah. Kai sekejap kendui kami pe igejapkan kami kangai kebenen kam kehilangan kam kami pe kehilangan kebenen kai kakak tengah enda ia tadi ngeras kami mungkin kam anak-anak ndauh ngekam ibas kutena nari tapi lik kakam piga-piga jeda tading tapi ngatakan sa bahwa kami anak kuta si gara-gara enda hubungan kami ras kakak tengah enda harmonis sekali mahuli makanya kebenen itu kami pi kebenen alo bagai-dagay maka dengan kami anak kuta retoto nang dangi kam krina pedas kam krina terapul kekalangan ta orang tua ta nandai ta ia rumah bapa surga waktu lanai mengizinkan dibatasi masuk-masuk bujur. Ya, bujur memandu ibas mewakili anak kuta. Ini kami pemerintahan. Jadi memandu keluarga Pandia Margana. Kami mewakili pemerintahan ikut ercadiate ibas kelausan kakak Indra. Memandu anak kami Krina sini lagi sini baru persada-sadari Hindu. Bandu toto gelah kakak Indra seh pagi ku surga. Endam kata abis kami mewakili pemerintahan bujur. Memandu anak baru kalau kencorong Indra. Gak usah ada kata andu Krina. Go. Aku lah naik ku ingin pe Janari deba si rebelas. Ban gomulala na instansi na. Ada dulu ban ikut ercedate Krina sini. Oh iya. Bujur ribas waktu guras sempatan enda. Meriah ukur kami, kam Krina perpulungan berikut KP pemerintahan. Baik ibas gereja GBKP Patumbak, gereja tetangga Katolik ras piga-piga gereja, anak kuta si gara-gara, pemerintahan desa si gara-gara, bagai KP Bas Tanjung Keriahan Nari, Litka ibas agi kami Pancur Batu, bagai KP Kampung Lalang, Klasis Kuala Langkat, bagai KP ibas sekolah agi kami Tri I Pancur Batu, Rikut KP Puskesmas Pancur Batu, Buma Sola Gracia, ya. Jape ingan basingan lagi kami Krisman, Brastagi, Raskuta kemulihan kami Arisen, Penungkiren, Kampere, ngo ngatakan cakarna katandu. Meriah tuhu katandu jadi gegeh man kami. Katandu jadi toto kami ka, kampe sehat menjua-jua, Tuhan masu-masu. Maka manlah kita lebih OP kita mulih sebab endang go sikapkan kami Krina. Tuhan sir semuli man banta Krina, janah nandi kami enda memang kalak menjingkat. Jape banci dahina, jape kampas tidahina. Tapi basenda pe toto kendu kami. Maka kami pe pagi banci tetap ngusih-ngusih nandi kami dandai. Bujur ibas Krina kerhendu, Tuhan masuk-masuk kita Krina. Bujur. Nai iban kami kam si salaman. Tapi adilit luah siman pesehen kendu, peseh kendu luah, maka mulihi kam kujabundu gelah aturkan kami karena perpantat cigerenda. Gua nindu. Man banta anak berupan dia. Gau banci si pedalan cangkir ras perburihan. Man banta anak berupan dia muat bagian kita Krina. BK 8340 EG ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Saya siakan apa yang Tuhan beri. Ini saya berkat
BK8440 GC. Tolong digeser. Ada yang mau lewat. BK8440 GC. Tolong digeser. Ada yang mau lewat. Saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkah. Selamat jalan ya Karo. Jalan Karo. BK8472 tolong digeser. 8472 FF di arah Kalimbabu kami Pandia. Naruhkan Mamienda ku penungkiran lit tambahan transport Raja Wali 2 unit. Tahlit kam sini lalit. Angkutan du transport du. Enda mi pebetahkan kami man banta Krina Sipulung. Terutama man sektor 5. Raja Wali 2 unit tambahan transport. Ayo yang lain. Mau nyanyinya rame-rame. Lagunya bilang sama tukang keyboard. Selamat jalan ya Karo. Selamat jalan ya Karo. Nggak nyanyi? BK8440 GC tolong digeser. Ada yang mau lewat. Iya, jangan berantuk ya. Jangan berantuk. Boleh rebutan, tapi jangan sampai tabrakan. Hei, itu enggak lokasi kempu itu. Di lokasi kempu lah. Jadi banyak kempu tadi ya. Jadi udah berubah semua.
suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Yeah. Jadi udah berserak rumput tadi. Semua kampung Nini Karo kumpul kembali dekat Nini Karo. Semua kampung Nini Karo berkumpul kembali dekat Nini Karo. Sudah nggak ada lagi yang nyanyi. Mankam poda enda tanda kinir sadanta cenda nariras waktu terus nape baik bas meriah ukur tapi ceda ate tetap kita resada maka enda mepingkan persadan antara kami pandia raskam Tuhan si masu-masu bas kerina dahinda-hinta bujur alo kendo alokan kami pinggan persadana indah tandana kita resada kampan diaras kami kembaran sada perpanganan kita ibas acara subuk cedate bagi pemeriah ukur sada anak beruta sada kalimbu buta alokan kami indah lo meriah ukur wujur sada anak beru kami sada anak beru menteri kami maka nerlebuh kami man bandu kam krina anak beru pandia anak beru tua anak beru menteri. Ya, man kam anak beru kami, nggo kam jai krina. Ya, bujur anak beru kami. Sekali enda andaskan kami menda pinggan pisau pergat-gat. Man bandu kam anak beru tua kami. Pinggan pisau pergat-gat enda. Labo utuh kami milih hisa apai kam anak beru kami. Sajangan cai bas paksa enda andas. Penukiran nari. Sajangan cak sekali indah. Ien desakan kami man kam. Anak beru kami penukiran nari. Alo kendu pisau pergagan indah. Jakar lidahin kami. Lampas kambre. Nya, ndes kendu. Colok penagani jakar litain kami lampas serah kam guna nagani api sangat alokan anak berutu andu saat mama lanai i rumah enda titipkan anak berutua bas senina kami Bapak Joy. Jadi sekali enda ibaba anak berutua ku penungkiran. Artinya kam engkai makana baba kami pe meriah ukur kami babana ku penungkiran. Kampan dienda labo hanya sini jenda ngancakap kami baliras kam mergana lit ka temandu senina sembuyak senina andu si penungkiran pe iakap kami balik kamras. Jadi ketika lit hal-hal yang perlu kami kerjakan di penungkiran ini juga kami pergunakan di penungkiran begitu. Jadi bagaimana keterangan man bandu kalim buku kami. Jadi ibas acara nak beru enda tetap
berikan kami berupa dia lebih berbelas. Bujur si katakan mantuhan di bata. Ijendang gue berikan waris sama jilekel. Ibas dungi pradatan kelausan orang tua kami. Mantua kami, Eda, Ras Krismaras Eda. Sendama Mama Eja di orang tua kami untuk waris pagi ke nama orang tua kami turang. Maka turang. Harus-haruslah kita berkomunikasi. Gelah kita banci jadi keluarga. Si akrab. Si ajar-ajaran kita tua. Eda, adili salah kami, katakan kami memang begela, kami erlem-lem. Kai kurang du katakan kami ngemis. Aman mama, terima kasih ya mak. Udah melahirkan kami anak-anak du mak. Kami kenal kamu sebagai mama kami yang baik, Ma. Yang rajin, yang patuh kepada Tuhan, Ma. Kamu selalu mendoakan kami, Ma. Aku tahu itu, Ma, ya. Bujur ya, Ma. Sampai kita ketemu di kehidupan yang baru, Ma. Kalau ada salah lepak kami, Ma, maafkan kami, Ma. Biar kami bisa masuk surga, Ma. Aku telah begadang rana cebarin bujur. Kata Nukrina mo geri. Sintabi dengan Muhammad manbandu kamu kalimbubu kami. Pandia mergana lai pilih kami. Bagaimana sintabi kami man puang ni puang kami. Siniatan dengan kami bas ingan enda. Ibas acara kami segala enda tertinggal-tinggal kam tah jagari salah lepakna. Agenda nari kupudi gelah terbeluh kam ngajari kami. Terlebih man puang ni puang kami. Singalau morah-morah. Karena mama, bagaimana karena mami. Jana si kelengi kami, anak beruras, anak berumenteri kami. Terutama kalau anak buru menteri kami, anak buru kira-kira go sama kami ya bagaimana? Anak buru menteri Pandia. Aku lebih naring go ngeranai. Tapi ya bagaimana tambah-tambah henda ate kami keleng nanandang ikam. Kali bubu kami ibas karaben na warienda kentisik nari kita sitaruhkan memamienda kubas inganna sementara ada ningan kami labau inganna selama-lamanya ibas say kalimbubu kami ada ingat kami karena ugaulina mami kami berukaban nandangi kami beberapa menam-menam tambah hati kami gogona engkai magabagay sedekah henda ulah menggelut kam kalibubu kami sedekah henda setenah kami sinilah pernah absen mamienda ibas jabu-jabu kami baik i penungkiran baik i dalam baik bas kerja-kerja kami ibas ingan-ingan sidaiban mamienda adi buku nan kami rekod catatan na. La pernah ya absen. La pernah.
kecuali kadang-kadang berkat atena lali sinar kunca. Engen ca pengecualian bas maminda sehingga ia laruh. Ndahi kami. Jadi engkai maka tambah-tambah gogo nanti kami ning kundai berkat maminda. Berkat maminda kutanahan di bata bapa. Isenari pagi singulih-ngulihi kami bagai ateiku. Bagai atei kami kalibubu kami. Harapan kami anak berudu kam naring ingan kami regani-gani. Jadi ngau kubayangkan laos maminda kosong merumah. Adireh kami ke rumah isenari kari menjumpan kami rumah bagaya te kurubih nari. Jadi kali bebu kami pengharapan kami situ nakal kelah lanai rumah maminda segala ulah trida ya lanai rumah. Tak katawari ati kami tak minum beras tak ngatakan lakon tak kerja-kerja. Engkau minati kami sikap kam kerina kali bubu kami. Gelahula terdekahan lalap gogoti kami lalap kami la trapul adina lasuh bagi sini harapkan kami bagaimana kalian bubu kami. Jadi adina lanai pe rumah pagi maminda adi perlu kami tah mindo beras tah kai la kami tulpang enda necessity ngekari karena aru ate kami gogo ate kami nandangi kam kalian bubu kami. Jadi bagaimana kalian bubu kami ingan kam naring ingan kami regani-gani ading golaus mamienda. Maka jenanari kulbe adi bancimin reh gegehna karena hubungan keluarga anta. Bagaimana surah-surah kami sehat majuah-juah kita kerina kampir sada arindu lakam si panjang punjutan penggo merupakan sada kebanggaan tersendiri ibas kami anak berudu silihdu rasturang do kerina sitik tah tersungkun-sungkun dia kam silihenda 3 kali peya kujenda la pernah babana turang kami atendu kalimbubu kami labuati kami la keleng nandangi kam tapi rikutkan beberendu kempudu sada rumah kami sada lokasi. Jadi sehingga kempu sikitik tetap kami enda sinjagasa. Jadi tambah sadai dandu kesehatan turang rupe maun-maun la bagi sinterem megati tensi tahkai segala macam
sehingga lah baji kami sempat pulung guna numpak kam. Labo enda unsur sengaja tapi bagaikan situasinya. Bas karena sadai olah bertanya-tanya kam adina untuk meyakinkan ya adilit waktu tu entah ketawari tandang kam ke rumah kami bahan sikam ngerana-ngerana restoran tu bagaimana dengan kami. Jadi membantu kali bubu kami berkatlah kam kujabundu kembali karena nguturikan dukur du enda sini harapkan kami. Terlebih mama kama pengharapan kami mah gancih mama sila nai rumah baik si penungkiran pe bagai pe si jenda kamlah si nuturiza nandangi silih kami kerinana engkau bujur mah cagai tambah sadai entah maun lid pengaturkan kami kamlah bagi payona CNDP labui karuskan kami tapi bagaimana dengar gegeras kengasupun silid bas kami maka ibaseulah kamar tak karena kekurangan kami tapi totolah kaman Tuhan gelah kami pejen dan hari kulebe rebeluhna kami guna ngamati kam. Bagendam kata si banci seken kami was kesempatan nenda man mami berukaro man mami berukaban. Selamat jalan mami, jumpa kita pagi di tanah di bantai surga. Bujur ras mejuah-juah man banta krina. Ya pertama-tama terima kasih juga kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Walaupun kita dalam keadaan duka pada saat ini, yaitu dengan keberangkatan inang bau kami ini ke hadapan Tuhan. Segala usaha sudah dibikin keluarga, bagaimana supaya inang bau kami ini lebih panjang umurnya, sehat kembali, lebih lama kita saling bersama-sama menjalani hidup ini. Tapi tidak rencana kita, Tuhan yang berencana, yang tidak bisa dihalangi oleh siapapun. Apalagi yang bisa kita lakukan hanya doa. Berdoalah kita, semoga inang bau kami ini diterima Tuhan di sisinya dengan sebaik-baiknya. Dan menurut kepercayaan kita, nanti kalau kita percaya kepada Tuhan tetap, kita akan jumpa nanti di tempat yang disediakan Tuhan kepada orang yang percaya kepadanya. Itu harus kita percaya, asal kita tetap percaya kepada Tuhan. Jadi memang secara manusia, kemanusiaan sedih berpisah dengan yang kita sayangi. Tapi manusia itu harus mengalami kematian. Kita pun tak tahu lagi kapan kita dipanggil oleh Tuhan ke hadapannya. Untuk itu kita selalu siap, berdoalah kepada Tuhan selalu. Hanya Tuhan pengaduan kita. Jadi doa kami dengan tuluslah kita memberangkatkan inang bau ini dengan doa supaya inang bau ini diterima Tuhan di sini dengan sebaik-baiknya. Dan kita keluarga utamanya kalian bubu kami dan semua keluarga yang tinggalkan inang bau kami ini diberikan kesehatan ke depan. Jadi jauh-jauhlah yang tidak-tidak yang membuat hati kita berduka, tapi kita harapkan ke depan nanti hanya yang sukalah yang kita jalani nanti diberikan Tuhan. Jadi saya dengar ini inang bau ini nanti diantar ke peristirahatan sementara di dunia ini ke kampung. Jadi walaupun kami tidak bisa ikut mengantar inang bau ini nanti, tapi doa kami semoga rombongan yang membawa ibu kami ini, inang bau kami ini selamat-selamat kalian di perjalanan. Demikian juga kembali ke tempat ini, Tuhan selalu bersama kalian di perjalanan. Mudah-mudahan nanti di sana bisa lancar acara pengebumian inang bau kami ini. Demikian juga kembalinya nanti keluarga ke sana.
dalam keadaan sehat kembali, tidak kurang sesuatu apapun. Hanya itu yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Lain hari begitu cakap arah kelebu semana-mana artikan mama rasmami segala mau orang kau anda terjeng kata tersingat man bandu kalebu kami seperti pani margana ras teman sudah kena si lid dengan kamje senta beding Muhammad bandu kena kam puang kalebu kami kawan terus kebelah morah baginam kami pajak cider anak berupan dia Papa kecil silupa nasileh balingnya cakap kami setengah teguh naik sepernai peeng lap cakap kami kalau kami biar jadi artinya ada endur-endur di kami restu ini arah tengah teguh DJ kami tak pujuin kami restu go kena minum sianu nilak mantuin beri kena justru labuan buai nasileh bagi berarti kena mami dekelang nakal tenang kami kuda dalan tu jadi kata tersingit di Gundai engkau keri berkat memedalan i rumah sedelir cakap tengah teguh nai artinya ulamin akap kami nak berundui kebenen mami dalam i rumah jadi lah pekam sempakal dalam bekas pertenah kami kam anak berundu kami kerina kam kalebu kami bisa lagi sempakam je kam si teleponan entah pekam baca berkat arih kam sabda ini penuh dengan kesibukan siangkan kita silih jadi dia kembali segundu kalau kami kini dia merata kita sibuk kerina lidah internet bermenteri dia sibuk kerina jadi tikergana akak kami anak bermenteri itu bagaimana padakan kami reh kami dunga kerja mami anda gelah kari sesuai dari perdatan sekri acara pengeburna jadi bagaimana prasada-sada kel arih hindu kam silih kami kerina ras mama pe kam narin mama kami penggurun kami artinya dekam lapi kam kerim berkat ras mami kampus sama silih kami anda ay berkelah nak konak ay anak beruta kele bagai kata ajar mandu man mama man silih kami kata ajarnya silih labu min paskal kami ngajari kam begitu bagai mer sadar hindu kerina kami pe sadari kami dikune pede kam sekelinde bagai kini surah-surah aku memang tengah teguh pede kotakan gele-gele beje aku titipkan jadi ende tengah ugangnya ate kementua mami niku babang bunuh kiri niku dikit sebenarnya tengah teguh jadi bagi misalnya jojo hakam kerina kami pe sehat kula dalan du galakune pikir basemriah ukur cara ukur banci kami sempat jika turang dekrina bujur mujur dekrina